Mäng oli suht raske nii-öelda, aga mõlemad pooled nagu võitlesid väga korralikult ja väga lõpuni, sest praegu tuli üle noad ära see mäng nii-öelda. Alguses vaatasin küll, et läheb nagu käest ära, et suht raske on ikkagi võõral väljakul ja siin Otepääl on nii-öelda alati raske olnud meil eelnevatest liigadest on juba see kogemus nii-öelda on niimoodi. Aga praegu tuli lõpus pingutasime ja tuli just ära ja väga raskelt. Ma arvan lihtsalt see, et nüüd on hakkanud lihtsalt tulema see, et kui me jääme taas kaotusseisu, siis kui vanasti läks nagu rohkem nii-öelda see viha nii-öelda muule asjale keskendus, siis nüüd suunatakse see rohkem nii-öelda mängu peale tagasi. Et ikkagi, kui jääme raskes olukorda, siis me hakkame veel rohkem pingutama, kui me nagu enne pingutasime. Ma arvan, et see tõi ka praegu vilja. Meeskond pidi sõnast ilusti üleval ja oma vahel tülli nii-öelda mindud ja tuli tagasi nii-öelda välja sellest kaotusseisust. Selge, aitäh! Palun.